Kungecawe ensukwini kungo-11 ebusuku emaxesheni sonke apha besize ngozoqabula kodwa siphele sisela sisiyanzulu kakhulu empokothweni ubumnandi bale ndawo buye basibambezela salibala noba ngomso siyavuka siyaphangela uphi kanti lo mdzida besihamba naye masambeni siyomkhangela kule ndawo asaziwa kwayungxile kakhulu umdzida ngahlaselo kanene ndiyakhumbula uphumile uthe uyobuza ixesha phandle kuba ngomso uyavuka uyaphangela kodwa kudala emkile neefowuni zethu neyakhe icimile besinokumfonela hayi man ngoba nabaya bahlatyiweyo badunduluze pha noba kuthwani nguye lowa zimpahla zakhe maneziya hayibo kwenzeka ntoni apha umdzida selebhubhile esifubeni bamhlabile eqaleni kwakhe kukho intombazane ehlatyiweyo entanyeni sizama uyibuza ingekabhubhi kwenzeke ntoni ithe ebenganpliti ebebuza ixesha lamdzida cha i-o yami ibone ndikhupha ifowuni icinge ndi-exchange number inphose ngebhoso entanyeni khange iqala ibuze ebengampliti ebebuza ixesha lamdzida yena ubone ikhupha ifowuni icherry yakhe ucinge ba-exchange number uyiphose ngebhoso entanyeni khange aqala buze ebengampliti ebebuza ixesha lamdzida yena ubone ikhupha ifowuni icherry yakhe ucinge ba-exchange number uyiphose ngebhoso entanyeni khange aqala buze ebengampliti ebebuza ixesha lamdzida cha kuthe kanti umdzida nale ntombazana bayazana kwaye bayazalana kuba kudala bagqibelana baye bahagana babulisana bekhuzana akusemdala mntakabhuti kanti lonke xesha i-out yale ntombazana ibajongile nebhoso esinqene ekoneni ncashile le out ithe kudala irhokela ibiyamjolela le ntwazana namhlanje ngawaya amehlo ide yazibonela abambonanga xa esiza ugwegwelezile uthe gqi ngasemva kuba ukuba kwenzeka ntoni khange aqala buze uphose ibhoso entanyeni kule ntwazana umdzida uthe xa izama ucacisa khange amlinde ugqibe ngoba uzolwa uphose ngebhoso esifubeni kuthe kanti umesele umhlaba enhlizweni the wabona ubabulele waliphosa ibhoso phansi wabaleka abahlala emveni kwakhe baleqisile khange bamfumane bafike egalini lakhe ngaphakathi ezitshixele abahlala icango balikhabile bafike ejinge entanjeni erufini ezixhomile ebengampliti ebebuza ixesha lamdzida yena ubone ikhupha ifowuni icherry yakhe ucinge ba-exchange number uyiphose ngebhoso entanyeni ebengampliti ebebuza ixesha lamdzida yena ubone ikhupha ifowuni icherry yakhe ucinge ba-exchange number uyiphose ngebhoso entanyeni khange aqala buze ebengampliti ebebuza ixesha lamdzida yena ubone ikhupha ifowuni icherry yakhe ucinge ba-exchange number uyiphose ngebhoso entanyeni khange aqala buze isikhwele singala samthatha umphefumulo wabantu isikhwele singala samthatha umphefumulo wabantu